tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabalimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! No kasta, ex-gayam ni Kapitan Daya amay ta, maray. Isumot ti kunada, maray. Ay nawaw, isugayam asaan mapanimay ta iti barangay hall. No kasta nga adda ti program. Si kaman mo ti ipagpalit sa mas malapit no di ka masaktan, maray. Wan makidi maray. Anyat oras mo ditan, Mari Paseng? Alas 7 iti rabi maray. Rabi imot gaya man, Mari Paseng. Saan ka pa'y kading agawid? Sapay di ta kabangibang pa'y abarangay ti pagawidam. Ituloy mo kit diti istorya, maray. Sigurado asa anak mutla nga makaturog. No saan amalpas ti pagis-istoryaan ta, maray. Agpakada akon, Mari Rowena. Sigilaeng, Mari Paseng. Agyaman nak iti impasidam nga adobo, mare. Ay nawaw. Awan ti anyaman na, Mari Paseng. Kat, adda ka di ti pagsilaw mo, mare. Adda inalak a flashlight, mare. Nasayaat mo't nga ron no kasta. Ala, agan annad ka, mare. Sapay puraw ta jacket mo. Si kakit di mo't. Inakon. Wan, intun bigat tumanan, mare. Arnold, akay, awan ka di palabamon? Awanan bakit? Nasayaat mo't nga ron no kasta. Saan ka di pa'y analpas ti labaam bakit? Saan pa'y nga rod? Ituloy mong tulat tayo ton bigat bakit? Rabi imot tayo. Ay nanas ka na makalaba kita arabi Tamangan no awan mandanom inton bigatan. Saan abale, tagban lawak laengen. Sigurado ka kaday, bakit? Ay nawaw. Anya kumapay ngay. Mangirwar kantuman kit di iti hanger no madamdama lakay. Sige, isarunok ti hanger nga usaram, bakit? Kumdas mat siguro da ito yung usaran ni Laura. Tinasayaat. Irwarkon. Sigurado Arnold! Arnold! Anyat mapasbasamak kin ka, Laura. Dati... Saan ka mawatan bakit? Dati... Ada nakita... Anya tinakitan bakit? Ada nakita ka, white... White lady di taparangan ti balay tayo lakay. Si kakit dimot, Laura, bakit? Awan mo't ti makita. Abangan mo't may mahinasyon mo lang dahita. Mamati ka kadi kanyag. Nakita na kiti dua matak. Limabas ti white lady iti parangan tayo itay. Banog mo lang siguro dahita bakit? Tulungan ka man lang ang amang hanger kadagiti linabaam. Tapno makapaginana ka man. Adda akon tatang. Narabian ka ba ng pasing anak ka? Gagangay na tatang. Nabayag ngamin asaan kami nagsarsarita iti kumarek. Bangan kamot nga rudan, pasing. Nagan kamen ken ni Jordan itay. Sa anak ama Bisen tatang. Ay nawaw.
Sigurado ka kaday? Nakipanganak ngamin kan Mari Ruina sakbay ang nagawid ak tatang. Nasaya at mo't nga rod no kasta. Umuna ak nga rodan nga maturog anak kao. Mabit la ak tatang. Apay kaday, paseng anak kao. Ti anak ko ngay. Nakaturogan ni Jordan. Kasanumat nga men, narabian ka anagaway. Daman ti pangibaon na king ka, Jordan, anak ko. Sa dino nanang? Apan ka man gumatang iti aseng. Iti ayan ni Antim Laura. Kayat nanang? Apay kumaasaan ka, asidag mo laang ti ayan da Antem. Rumabi ingaminan nanang. Amangan no masalaw ko ti White Lady anakita ni Auntie Laura idi na minsan arabi. White Lady? Wan? Adda ka no ti White Lady ngagpakpakita, tunggal rabi nanang. Ay nawaw, amangan mat no pang buteng dalaang kadagiti ubeng, Jordan. Saan, nanang? Seryoson tupay ni Auntie Laura idi istoryaan na? Si kalatan ti mapan, nanang. Nang rikap ka maitket alas 7 pay laang itirabe ay, Laura bakay? Ay, narigatan lakay. Amangan no lumabas man ng White Lady iti paraangan. Ay, sigurado sa anak tuman na makapagsaon. Iti kasta nga edad mo, patyang pay laang adda iti White Lady. Ay nalakay, nakitak nga rod. Kat no awan pay laang matinakita, bakay? Ay nawaw, padasam apadaanan. No kayat mo si kan tagbantay iti store. Kitaak man no di ka agbutang no makitam na diya White Lady. Seryoso ka mat unay, bakay? Una tapod no tay bagbagak. Alawanan, agtugaw ka nga rodan, tabang idasarak iti pangrabyan tayo, bakay? Dino ti ayan tinam, Jordan Apok. Saan paya si Mangpat, lolo? No kasta, adda pay laang iti ayan ti kumari na. Nalabit akasta, lolo? Ay nawaw, kat no alas 8 ni tirabe. Alas 10 itirabi iti panagawid ni nanang, lolo? Kasla saan ka ana irwam, lolo? Ay, una yun ti inam, kanayon laangan amarabyan. Wan nga rod, lolo. Saan amabutang na masalaw na ti White Lady di tadalan? Ay wan, puno ka di dya istoryam kanyak nga da nakita ni Antim Laura White Lady, Jordan? Wan, puno dayjay, lolo. Ay nawaw, no kasta, puno nga ada White Lady dito'y lugar tayo. Wan kanumat, lolo. Alas 10 iti rabi ilakay. Agpustukan dito asidag titawa. Tapno makitam ti White Lady nga ibagbagakan ka. Kasano ngay na awan ti makita ta? Kahit kasanumat no adda. Ha? Ay nawaw, adda ti nakapuraw amagmag na iti batog ti balay. Bakay? Ha? Ay, isudaytan tay White Lady nga ibagbagakan kalakay. Nagturong ti ayan da tataan ton bakay? Ay, hindi mo pigsaan mata sa Amangan numangag na ta, kat tumalyaw. Ay na, Jack, kaya ta makita ti rupa na nubilang laang. Anya nga tanot silawan ta bakay? Ay, day ta ti di mo aramidan, narigatan. Umuna ako niti silid talakay. Ha? Urayan na, Laura, bakay? Aggidan ta na maturaw.
Awan ka di tinadlaw yu akarkar na idirabe ay, tataan taon. Awan Mike, Arnold, apay ka day. Adda nga mintilim mabas a white lady iti paraangan mi tata. Kat nakita mi ang nagturong dito'y ayan niyo. Awan mo tinariknak, Arnold. Naimas tupay titurog ko idirabe ay. Ay nawaw. Aguray ka. Nakita yo ti white lady kunab. Wan, nakita mi alimabas iti paraangan mi tata. No kasta, punugayam timang mangagwasayang gusang. Wan, pudno timang magyo tata. Isong aganad kayaw. Sapay awan ti aso may. Uray da kami tata. Awan mo't lang ti aso may. Ngamnay, marik nami sa bali ti puloy ti angin no. Kasta lumabas day a white lady tata. Anya ti maimbaga da jing Arnold king katatang. May nalaang sinaludsod. Noowan tinarik na tayo ang karkar na idirabe ay paseng anak kao. Karkar na. Wan, adda ka no gamin tinakita da a white lady ang nagturong dito'y balay. Ay nawaw, tatang. Anya tinakakatkatawa, paseng anak kao. Iti kasta nga edad yaw. Patsin nyo pa'y laan nga adati white lady, tatang. Ni Arnold a mismo tinangibaga kanyak paseng. Saan mo't nga agulbod ni Arnold kay? Awan mo tinariknak idirabi, tatang. Narabyanak anagawid. Ngam awan mo nasalaw ko nga white lady di tadalan. Apay, kayat mo ka di mo ti makakita iti white lady, anak ko? Awan tin bagak nga kasta, tatang. Aguray ka. Pamilyar ti jacket ang nakasalapay iti paraangan damari pasing ah. Puraw ti kolor na. Ay, panagkunak. Sika gayam day tang Mari Laura. Ah, Apay akas ti panagkitam iti puraw a jacket ko, Maray. ay ka. Awan, mari pasing. Nakurso na daakla ang ti jacket mo. Ay nawaw. Dayta lang amin ti paborito ka jacket, Maray. Tunggal rumwarak. Dayta ka na yung ti isuot ko. Ay, no kasta. Amangan mat no ni Mari pasing ti kunami a white lady. Napaulimag ka mat, Mari Laura. Ah, agwa. Nalagip ko ti inapoy nga ilutluto kay Jibalay, Mare. Kunaklakit din noan niya, Maray. Amukon lakay. Anya ti ammo maun, Laura bakit? Saan ka di anak ko nam nga awan ti karkar na amarikrig na datata Anton? Saan da makitkita ti white lady a makitkita tayo? Isumiti ko na ni Tata Anton kanyak. Pinaminsan ang nagsaludsudak, Laura. Nakitam ka di jay puraw a jacket a nakasalapay iti paraangan damari pasing? Wan, apay day jay bakit? Kaslay sumati nakita ngayon suot ti white lady a kanayon a lumabas iti paraangan tayo. Anyat kaya't mo asawan bakit? Panagkunak, sana pud no a white lady ti makitkita tayo. Panagkunak, tao day jay lakay. Anya? Ni, apay ngay, anyat nakakatkataway ti imbagak lakay. Asino kumangay ti rumor itikas day nga oras bakit? Saan mat siguro rumor ni Mari pasing itikas day nga oras? Anyat ammo tayo ngay, Arnold.
Anya ti aramidem dito'y balay, Laura. Adda ka din ni Mari Pasing, Tata Anton? Saan pa'y anagawid? Apay ka de? Rabi imeten, Tata. Alas 10 iti rabi iti panagawid na, Laura. Apay aya? Ha? Alas 10 iti rabi kunayo? Wan, apay akasla naklaat ka. Sa dino nga iti papapanan na, Tata. Iti ayan ti kumari na di takabangibang a barangay. Mas dawak nga raw, ta saan da may ibusan iti istorya. Nakon, Mari Rowena. Mabiit laang Mari Paseng. Alaam dagitoy aprutas tapno addamot ti isang pet mo di balayo. Ay nawaw, saanan Mare? Nakababain mo't king ka. Anya kumangay ti pagbain ng Mare. Alakit din, awato mon. Sige man laangan Mare. Ala akon tapno di mo mat ko na. Kasta Mare. Inton maminsan tumanan Mare. Agan anad ka iti panagawid mo Mari Paseng. Tanay, rabiin. Itay pa'y nga gururay ta. Ngamawan mo ti lumabas a white lady. Bakit? Kita man no asino di sumungad lakay. Ay nawaw, isudaytan bakit? Mingmingam anay bag. Kasla ni Mari Pasing mat. Lukatam ti flashlight. Tapno maamuan ta no pudno a white lady ti makitkita ta. Wino saan? Sige, mabitlaan ha. Ha? Ay, una yan. Tasilawan dak pay lang may. Inigdip ko lang aro din ti flashlight ko. Tapno saan dak makita dagiti karuba. Mari Pasing? Unay kayo umatan Mari Laura. Anya ti masapol yu aya. Si kanti agpalawag kinkwa na bakit? Unak no white lady. Nimot gayam Mari Pasay. Mare, pasensya kan impagarup mi ngamin a white lady ka ngam saan mat gayam. Sapay puraw ngamin ta jacket mo. Nagapam ngamin aya. Ita, amo yon asa anak a white lady Mare. Kasta unay ti danak ko idikilat as inilawan dak. Kunaklakit din no tanod nga agrurunda. Da kayo umot lagayam. Apay akasta tilangam anagawid. Paseng anak kaw. Kasano mo ngamin tatang. Impagarup gayam dagiti kaaruba tayo. A white lady Agasam ta flashlight dak pay lang itay. Kunaklakit din no dagiti tanod. Ay nawaw. Agkatawa kayo pay lang matatang. Asino nga minti nang ibaga nga agpakarabi ika a makimarmaritis di takabangibang a barangay. Paseng. Ay, marurudak unay tatang. Agyaman kakit di Saan da ka nga insakaw? Iti kastoy kinapintas ko, tatang. Panunutan da pay lang a white lady Pag nakmamday ta napasamaken ka, anak kaw. Sanda nga mon ti agpakarabi Tanay, kasta unay ti butang dagiti kabaranggayan tayaw. Si kalaang gayam ti makit-kita da. Ako na white lady. Ay, nawaw! Ay na, Nana Paseng. Saan nga men anasaya at nga agpakarabi ka? Anya nga ita, inpagarugda a white lady ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo.
Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.